Já, hingað við Rauðaborðið hjá mér núna Hjálmtýr Heiðdal, formaður Félagsins Íslands Palestína og höfundur bókarinnar Íslandsstræti í Jerúsalem. Velkomin Hjálmtýr. Takk. Herri, þú varst að skrifa greinina hvað býr að baki stuðningi Vesturlanda við Ísrael á Vísi núna á dögunum. Jú. Já, og það er alltaf mikið búið að vera að ganga á Vesturbakkanum undarfarið. Ísraels her, þú segir að þeir brjóti ítrekka gegn alþjóðasamningum sem að vestræn ríki hafi svona vilja haldi í heiðri, en einhvern veginn eru þeir bara svolítið ósnertanlegir. Þeir hafa bara ástundað þessi mannréttindabrot lengi. Já, það er náttúrulega einhver skýring á því að þeir geta brotið nánast alla alþjóðasamninga sem að flesti ríki sem að eru skikkaleg ríki halda í heiðri. Já. Eins og til þess Genfarsáttmálann og sáttmála Sameinuðu þjóðanna. Já. Nú Ísrael allt frá stofnun þegar það er sem sagt stofnað 1948 og kemst inn í Sameinuðu þjóðarnar og skrifa upp á það á þeim tíma, upp á alla þessa samninga, að þeir hafa alla tíð komist upp með það að brjóta þá án þess að nokkur viðurlög hafi verið sérst að hálfu vestræna ríkja, getum við sagt, til lýðræðisríkja. Og ég fór nú að velta því svona fyrir mér hver gæti verið svona megin ástæðan. Og það náttúrulega þarf ekki lengi að grúska til þess að sjá að þetta eru peningar. Þetta eru efnaðslegir hagsmunir sem að spila þarna stórt hlutverk og þegar að efnaðslegir hagsmunir rekast á mannréttinda hagsmunir þeirra sem er að berjast fyrir mannréttindum og eitthvað er að gera sem stenst ekki þessa alþjóðasamninga, að þá eru peningavöldin, þau hafa lokavöldin og þá fór ég að hugsa sko, hvað er það sem Ísrael hefur að bjóða þessum stjórnmálafólki í vestrænu löndum sem að tala mannréttindi og segja að alþjóðasamningar séu grundvöllur alls samstarfs en loka alltaf augunum gagnvart því þegar þeir eru að brjóta. Já. Og þá er það semst að Ísrael er mjög mikilvægt í því sem við getum kallað vopnabúnað og þróun alls konar eftirlitsbúnaðar og lögreglutækja til þess að halda fólki í skefjum. Og þeir hafa þessa sérstöðu að þeir geta pröfað öll sínum vopn, getum við sagt á heimavelli. Þeir hreinlega hafa Palestínu þjóðina í einangrun eða í hershöndum og þar pröfaðir vopnin sín. Þeir til dæmis þeir séu bara með tilraunastofu þannig. Já, og þeir hafa efnaðslega hagsmuni af því að ráðast á Palestínumenn og sjá hvernig þeir bregðast við og hvernig er hægt að meðhöndla þá. Já. Og hvernig er þetta njósnum og þeir eru að setja núna upp mjög þróað njósnakerfi á Vesturbakkanum, það sem að hver einasti palestínumaður á endanum, konur og börn og fullorðnir, verða skráð í gagnagrunn, það sem er allt þá, fjölskyldu, tengslin, menntun, stjórnmálaskoðanir ef það liggja á lausu. Nú síðan eru þeir líka að þróa vopn eins og til dæmis þegar þeir voru gera árás á Gaza, sérstaklega 2008-2009. Þá voru þeir að pröfa nýja tegund af sprengikúlum og voru aðalega í því að skjóta í lappir á fólki og þá sprungu kúlurnar og lappirnar tættust undan fólki. Og ég var á Gaza sem stuttu eftir þetta og ég talaði við lækna sem höfðu verið að stúdera þetta og hjálpa fólki sem hafði orðið fyrir þessu og fullt af sérstaklega ungum mönnum sem hafði haft sig frammi í mótmælunum, hafði mist fætur, jafnvel báðafætur. Og þeir sýndu mig myndir af þessum sárum eða hvernig fæturnir voru sprengdir undan fólki og þetta hefur bæði þann tilgang til að segja fólki sko, að vera ekki að mótmæla og líka maður sem er orðin öryrki, hann er meiri byrði á samfélaginu heldur en sá sem getur unnið og þetta er svona meðal annars tilgangurinn á bakvið þetta og þeir sérst fara síðan
allan heim á vopnasýningar og svo eru líka stórar vopnasýningar í Ísrael og þar kynna þeir nýjustu vopnin og eins og fyrirverandi varnarmálaráðherra Ísraels sagði 2001 minni mig, hann var spurður af blaðamönnum, hvernig stendur á því að ykkar vopn eru svona vinsæl? Já, þau eru svo vel, þau eru þaulreynd, það er búið að prófa þau og hann var náttúrulega að segja bara sannleikann það, þeir bjóða engum vopn sem ekki er búið að pröfa. Óglætt og en sko aðra þjóðir taka þátt í þessu líka og kannski þjóðir sem eru í stríðsrekstri eða einhvers konar stríðsmangi. Sko milli Bandaríkjanna og Ísrael er mjög sterk hernaðartaug, getur við sagt. Og Bandaríkjamenn bæði sem sagt látaði yfirleitt fá sín nýjustu vopn eins og þotur og annað og þeir senda líka lögreglumenn til þess að læra taktíkina eða tæknina hjá Ísraelum og það er bara sem sagt stórum stíl. Leyniþjónusta Ísraels alveg löngum verið fræg fyrir. Og svo er eitt sem að gerist með ísraelska vopn að það er engar hömlur, það er engar kvaðir ef þú ert sem sagt kemur frá einhverju alræðis eða einræðisríki sem kúar alveg grimt fólkið að þá er ekkert, og ert kannski í stríði við nágrannaninn, þá eru sko allar þjóðir, ég segi ekki allar, flestar þjóðir setja hömlur, hvert þeir selja vopnin. Segjum bara eins og Svíjar að þeir vil ekki selja á þetta átakasvæði. Ísrael hefur engar svona kvaðir, það er engar hömlur. Og þess vegna þegar það eru vopnasýningar að þá koma fulltrúar frá alls konar ríkjum út allan heim, þar sem eins og bara Myanmar þar sem er mikil kúun, herinn kúar fólk, hann getur keypt hvað sem er frá Ísrael, hvaða vopn sem er. Það er ekki að sýna fram á neitt að þetta fari að þeir sé að vinna sem sagt samkvæmt einhver mannréttindasáttmálum. Nú er svolítið sérstakt ástand í Ísrael núna í bara tengslu við bara atburðina núna síðustu vikur. Það er náttúrulega Netanyahu og hans hægri stjórn alveg sko ofbóðslega íkt núna í sinni hægri mennsku og bara fasisma. Já, það eru náttúrulega rosalegar andstæður í Ísrael. Það er fólk sem trúir í að þarna sé eigi að vera lýðræði. Og eins og bara lýðræðisríki með óháð dómsvald og frjálsa blaðamenn eða frjálsa fjölmiðla. Og svona yfirborðinu hefur það verið þannig í Ísrael og þar eru kosningar og þar bjóða með fram og Netanyahu sem er búin að vera forsætisráðherra nokkuð lengi og misti síðan völdin en hann er sá sem að sko það er alveg þráður sem að gengur í gegnum allt stjórnmálalíf í Ísrael að menn eru mjög gjarnan sakveldir eða ákærðir fyrir mútur og spillingu og það er langur listi af stjórnmálamönnum og ráðherrum og fólki sem hefur þess að farið í fangelsi eins og hann Olmert sem var forsætisráðherra og var borgarstjóri í Jerúsalem hann varð að setja af sér semst einhvern tíma vegna spillingar og eitt forsetinn ekki til alls fyrir löngu var settur af fyrir það var nú kynferðisbrotum sko. Nema það að Netanyahu hann á yfir sér dóm og spillingu og mútuþagni og það sem hann gerir núna, hann fer í bandalag við ystu hægri öflin í Ísrael sem eru oft trúarlega hreyfingar sem trúarlegar síónistika hreyfingar sem virða ekkert sem heitir lýðræði eða það er eitthvað mjög fyrir þeim framandi þó þeir takið þátt í þingstörfum öðru hann gerir bandalag við þá og til þess að bjarga sjálfur sér með því að halda meirihluta og halda embætti þá er hann að reyna að forðast að lenda endanum fyrir dómstól og líka hann er að reyna að veikja dómskerfið og þessir ráðherrar sem hann hefur núna valið og eru fulltrúar fyrir þessa flokka sem er þarna þeir eru alltaf yst til hægri þeir eru kannski komnið bara út úr allur litrófi maður veit ekki hvað það skilgrann þetta er byggt á trú sko. Nema það að þannig eru komnið ráðherrar eins og þessi Smotrich sem er fjármálaráðherra hann er sjálfur búin að segjast bara ég er fasisti, ég er hata homma og lesbíur og ég er ekki lýðræðissinni
en ég stend við orð mín, segir hann. Og ef þú skoðar orðinans, þá náttúrulega hann alltaf að lýsa því yfir að lýðræði ekki fyrir hann, eða hann ekki hlynntur lýðræði, og hann vil nánast afnema dómskerfi eða gera dómskerfið sem sagt háð þinginu eða sem sagt að þingi geti rauninni sagt bara ok, Hæstiréttur er búin að segja þetta sem er náttúrulega í flestum öllum meðlegu lýðræðisríkjum hefur eitthvað gildi. Nei, það á að duga að semst að bara meirhluti í þinginu segir bara nei, við ætlum ekki að hlýða þessum úrskurði. Og síðan er þarna annar sem heitir Ben Gvir sem er varnarmála, nei, hann er öryggismálaráðherra minni við. Hann er sko fyrsta lagi dæmdur fyrir kynþáttaníð og hann er komið þarna til valda og hann hefur líka þetta á sinni stefnuskrá að veikja dómskerfið, taka fjölmiðlana alveg úr umferð, þannig að allt svona krítísk umræða hún verði í skötulíki. Og þetta eru svona, og svo er hægt að telja fleiri á þetta sko. Svika fókarleir sem tekur bara tíma að fara í gegnum alla hennar. Þeir eru alveg svakalegir og þeir hafa núna verið, að því nú er náttúrulega búið að ganga yfir alveg rosalega ofbeldsalda. Það voru 400 manns sem bara borgarar sem að gengu og bröndu. Það eru landtökufólk. Það eru svo kallaði settlers. Akkurat. Og þetta er náttúrulega fólk sem að herinn vendar þau. Þó svo þau sé að ganga bæði myrðandi og brennandi að þau njóta verndar. En maður veit ekki alveg hvernig þetta nýjasta mál, það sem þú ert að minnast á, hvernig það fer vegna þess að svona gagnvart heiminum, þá vill Ísrael láta líta út eins og þarna sé eitthvað fungerandi dómskerfi og einhver rétt mannréttindi. Hann tóku einhvern eftir þetta, jú. En þeir voru heldur teljandi á fingrum annar handar en náttúrulega þetta Ísrael er náttúrulega ríki sem byggir á apartheid, kynþáttaaðskilnað og þá er alltaf sem sagt einhver ráðandi hópur og einhver annar hópur sem er ofsóttur og nýtur engar réttinda og þannig eru Palestínumenn búandi í ríki þar sem að lögin segja allur réttur er réttur gyðinga og þetta náttúrulega lítur voðalega illa út svona gagnvart fólki sem að hugsa og þekkir lýðræði en samt sem áður þá eins og vorum að tala áðan þá komast þeir upp með þetta áfram og það er ekki að sjá breytingar á því. Nei. Ég held að frá árinu 2005 þá hafa 7% árása af hendi landtökumanna leitt til ákæru og þar af 3% til sakfelling eða til dóms. Þetta er alveg svakalegt. Svo er ennþá einhvern veginn, ég man bara þegar ég er krakki og er að lesa og svona fá minna fyrstu upplýsingar Palestínu að þá var þetta það var mjög snemma sem maður fór að átta sig á því að það voru litli krakkar að henda steinum í Ísraelsmenn og Ísraelsmenn svöruðu fyrir með byssukúlum og þeir eru ennþá að gera þetta. Já, það er rauninni veiðileyfi í gangi og það er að versna vegna þess að þessi maður sem nefndi á þann þessi öryggismálaráðherra, þessi Ben Gvir, hann er hreinlega búin að segja að þið hafið fullt leyfi, skjóta fyrst og þurfum ekki að spyrja og hann er með tillögum það það sem þeir kalla terrorisma sem er náttúrulega varnarbarátta örvæntingafull varnarbarátta Palestínumanna að terroristar það er alltaf að leiða til dauðadóms en ef að til dæmis landtökufólki framkvæma í rauninni alveg samskonar terrorisma að þá gildir ekki þessi dauðadómur, hann á algjörlega að snúa að Palestínumönnum. Þannig að þetta er náttúrulega bara sannleikurinn Ísrael. Þetta apartheid velur það í sér að þarna er þjóð, bara alveg eins og við getum sagt að það hafi verið á Hitlerstímanum. Þú varst með þjóðverja, Arja og svo varstu með gyðinga sem nutu engra réttinda, voru ofsóttir og drepnir. Og þetta er alltaf að þróast lengra og lengra í Ísrael í þá átt og það er náttúrulega
að því að síónismin sem er svo hugmyndafræði sem að ræður þarna, hann byggir á rasisma. Já. Hann segir sem sagt að einn hópur hafi sérstöðu ættflokkur sé betri umfram annan. Já. Og þess vegna hafa síónistar alveg svo nasistar þeir skilgreina gyðinga sem þjóð, sem kynþátt, en ekki eins og í rauninni gyðingu, þetta er bara spurningum trú, þetta er trúflokkur, en það gengur náttúrulega ekki upp alveg svona í praktikinni að segja að þetta sé bara trúflokkur, því þá getur ekki skilgreint á með sama hætti eins og að bara kristnir menn, við erum ekki með einn sérréttindi að því að við erum kristnir og það er ekki í blóðun okkar, en þarna er það komið skilgreint að þetta sé að gyðinga blóð. Svo eru þeir að núna með alls konar upp og snjall símaforriti bláa úlfinn, þeir eru bara að skrásetja. Já, það er náttúrulega þetta eru íslensk erðagreining í hug, sko. Já. Gagnagrunnurinn, nema þarna er þetta pínlítið öðru sig, þeir eru að bara þeir náttúrulega líta ekki á Palestínumenn sem sko manneskjur. Nei. Frá blautu barnsbeini þá læra Ísraelar að þeir séu óæðri, Palestínumenn séu óæðri og það sem miklu auðveldar að meðhöndla þá sem bara eins og bara skepnur. Og þess vegna leyfaði sér að vera með allan enn eftirlitsbúnað og svipta Palestínumenn allir í friðhelgi og þeir sko þróa þessi eftirlitsbúnað líka vegna þess að þetta er söluvara. Og þeir græða stórfé á því að selja út allan heim. Já, þetta er eins og með vopnin bara. Já. Og þarna sérhæfa sig og hafa þennan vettvang sem eru Palestínumenn og vegna þess að þeir líti ekki á Palestínumenn sem fólk sem hafi nokkur réttindi, þá geta þeir lyft sér þetta að þróa vopn og búnað sem að myndi náttúrulega, þetta væri að gerast einhvers staðar annars staðar í einhverju öðru landi, það væri tekin fyrir svona einn hluti íbúana og gerður að tilraunadýrum. Það kemur nú mögulega hljóðurhóttni. Já, einmitt. Já. En hvað getur, þú veist, er einhver svona viðleitni hjá alþjóðlega samfélaginu að skerast í leiki núna þegar þetta hefur verið að hitna núna í kólanum? Það er ekki komið svo langt sko að því að eins og við vorum að ræða áðan sko, þeir hafa vissa friðhelgi. Já. Ísraelar, það er nokk sama hvað þeir gera, þeir held áfram í Eurovision, þeir eru áfram í íþróttasamstarfinu og menningarsviðinu, það er engar... Það er ekki sama sömu kröfur viðskiptabann eins og var á Rússa núna? Nei, sko í sjálfu sér, hvort sem ef maður skoðar hvað Pútín er að gera, hann er að ræna landi og hann er að drepa fólk og hann er að lýsa því yfir að Úkraínumenn séu ekki til eða þessi einhvers konar óðera fólk. Við náttúrulega erum að horfa á þetta í beinn útsendingu. Ísrael er svona alveg á sama róli og þeir eru náttúrulega að gera í sjálfur sér sömu hlutina en vestræn lönd þau segja að Pútín hafi farið yfir strikið. Hann réðist á fólk sem vildi þróa sitt ríki til lýðræðis og vildi búa í sínu eigin landi. Hann fór yfir þetta strik og það er búið að setja svona 8-9 þúsund efnahagsþvinganir á stofnanir, fyrirtæki og einstaklinga í Rússlandi af því að hann fór yfir strikið. Ísrael er náttúrulega löngu búið að fara yfir strikið en af því að það eru svo mikil hagsmunir, þeir hafa svo bæði góða áróðursmenn, þeir hafa svo mikil tengslinn í stjórnmáli elítur vestræna heimsins og þeir hafa þessi miklu tengsli við til dæmis hernaðir yfirvöld mjög víða, það eru sameiginlegar heræfingar með ýmsum löndum og þeir taka þátt í alls konar hernaðar ráðstefnum og þeir eru teknir eins og meðbræður sko. Já, það er einhvern veginn eins og sé aldrei hort á það og staðrend að þeir séu raunverulega í stríði eða séu í innrás. Já, það var einhvern tíma sagt að Palestínumennum væri svo óheppnir að þeir væri ekki svartir. Já.
þá er verið að tala í rauninni viðbröðum við áreikisstjórninni í Suður Afríku á sínu tíma. Já. Hún var, það er hægt að segja annarkvort að þeir sé ekki þá svartir eða hvítir alveg, að þeir eru brúnir og það er einhvern veginn. Og síðan kemur náttúrulega að þeir eru múslimar og þarna sameinast náttúrulega fordómar og bara þetta virðingarleysi við mannréttindi og að loka augunum fyrir augljósum brotum. Og þarna í þessu tómarúmi flýtur eða getur Ísrael haldið áfram sinni starfsemi þó svo að almenningur náttúrulega skilur ekki og eru bara hissa oft talað það hvernig geta afkomendur fólksins sem að lendi í gyðinga ofsögnum nasista hvernig getur þetta fólk haga sig svona. En við verum aðtöðu þetta fólk það er að svívirða minningu þeirra sem fórust í helförinu. Það er alveg þverögt, þeir eru ekki að halda uppi og heiðra minningu þeirra, þeir eru að svívirða minningu þeirra. Akkurát. Já, heyrðu, þetta við munum halda áfram að fylgjast með ástandinu á Vesturbakkanum og því miður maður einhvern veginn aldrei neitt vongóður. Nei, það er ekki að sjá að það rætist úr á næstunni. En ég hef nú þá trú að hvort sem að ég lifið eða ekki að eitt góðan veðurdag þá taki það sérst að falla hið illa mör falla. Já. En það er langt í land, sérstaklega bara meðan að Bandaríkin halda sinni vendarhendi yfir þessu. Það eru fyrst og fremst þar er að leita ástæðuna fyrir því að þeir komast svona langt og áfram til dæmis hjá Sameinuðu þjóðunum þá beita Bandaríkjamenn alltaf neitunarvaldi þegar á að fara og Ísland því miður er núna farið að stunda það að setja hjá þegar að koma fram tillögur sem eru til stuðnis Palestínu Íslendingar sem hefur ekki verið staðan hér. Við erum eitt að fáum, það er bara Ísland og Svíþjóð af svona vestrænum ríkjum sem hafa viðurkennt ríki Palestínumanna og við vorum fyrstir til þess. En síðan heldum við þeirri línu áfram en með ríkisstjórn sennilega tíð Guðlaugs Þórs sem utanríkisráðherra þá virðist þetta hafa breyst og það er bara ákvæðlega slæmt að Ísland skuli sitja hjá þegar það er verið að reyna að lagfæra stöðuna. Já, einmitt. Já, það er alls ekki nógu gott. Herðu, við fylgjumst með þessu máli áfram og ég þakka þér kærlega fyrir komuna